Koliko mi značiš za Lirikom klub. Milan Lane Bandić. Kad bi zvezde male znale koliko mi značiš, koliko mi trebaš, da od svake više zračiš, odmah bi se otkačile i pale sa neba. Sve bi šume utihnule i vetar bi u krošnjama radoznao stao da pogleda kome prati. A kada te vilovitu vidi, jadan ne bi znao da u gore sam se vrati. Dok nas sunce obasjava i zvezde nam namiguju, čuvaće nas od sudbine što nam drugi žele. Jači smo od krvoloka, jači smo od boli, jači smo jer volim te bar isto toliko koliko i ti voliš mene.